O, Chichay. Ano naman problema mo? Ang Chichay na maldita. Chichay. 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 O, takot ka na naman ha. Dito dito. Pepper. Pepper. Sleep na. Bilis. Sleep na. Oh, si Chichay na pasaway. Wow, beautiful. Ang Pepper. Wow, beautiful. Ang girl. Wow, wow. Ang dalawang Chichay at Pepper. Ayan, jump ka na naman. Hello, Pepper. Chichay na pasaway. Ang Pepper, kamot pa more.